В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Эхиримжи хабарар гузва чна. Общество къенепатай чӀур хьун виридалайни чӀехи къурхулувал, ам къецепатан душманрилай гзаф хаталу я. И кар Россиядин Федерациядин оборондин министр Сергей Шойгуди Россиядин жегьилрин «Территория смыслов» форумдал рахадайла къейдна. Общество вилик финин карда жавабдарвал сифтени-сифте гьукумдин, государстводин къуллугърал алайбурун хиве ава, гьа са вахтунда чи виридан, гьар са ватандашдинни. Умудар мягькемардай карни чахъ ава. Ам Дагъустандин регьбер Сергей Меликова кьиле тухузва. Сергей Алимович чиновникрин докладрихъ яб акализ, ацукьай чкадилай буйругъар гуз идара ийидай руководителрикай туш. Ам гьамиша халкьдин арада ава. Хуьрериз, шегьерриз физ, агьалийрихъ галаз гуьруьшра жезва, абурун дерди-гьал чирзава. Гьа чкадал гъил-гъиле аваз месэлаярни гьялзава. Сергей Меликован кӀвалахдин къайда, тегьер гьа ихьтинди я. Им чаз ам республикадин руководстводиз атай сифте йикъарилай аквазва. Идалай вилик Кеферпатан федеральный округда президентдин векилвиле кӀвалахдай девирдани. 10 йисаралди виликан руководителривай гьализ тахьай региондин месэлаяр Сергей Алимовича куьруь девирда, вични тӀугъвалдин, кризисдин вахтуна гьялзава. Гьелбетда, федеральный центрдин куьмек аваз. Дагъустандин кьил Сергей Меликован гьар йикъан гьакъикъи крари гьукум халкьдиз мукьва ийизва, властриз халкьдин патай ихтибарвал хкизва. Тикрар хъийи, им обществода разивал хьунин, къенепатан хатасузвал тагьминарунин, вилик финин важиблу шартӀарикай сад я. Эхиримжи йисара Дагъустанда ципицӀулхрин майданар гегьенш жезва. ЦӀийи ципицӀулхар виридалайни гзаф республикадин кьиблепата Дербент, Табасаран, СтӀал Сулейманан, Мегьарамдхуьруьн районра кутазва. И карди кӀвалахдай алава чкаярни гзаф хьуниз таъсирзава. 2022 лагьай йисан эхирдалди дагъларин уьлкведа ципицӀулхра кӀвалахдай 1500 чка арадал гъидайвал я. Идакай журналистриз ДЗИВ-2 карханадин директор Загьид Садикъова хабар гана. Адан гафаралди, къведай йисан эхирдалди карханади 1000 гектар майданра ципицӀрин технический сортар кутадайвал я. Тек са ДЗИВ-2 майишатди къенин юкъуз ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахрал 1300 кас желбзава. Загьид Садикъова къейд авурвал, ада регьбервал гузвай карханади республикадин жуьреба-жуьре пипӀера 2100 гектарда ракъинин кагьрабаяр гьасилзава. Чи фикирдик гьич тахьайтӀа 50 гектарда ципицӀрин столовой сортар цун ва абур хуьдай хсуси чка эцигун ква. И кар кьилиз акъудиз алакьайтӀа, чавай алишверишдин хел датӀана ципицӀралди таъминариз жеда, лугьузва Загьид Садикъова. РикӀел хкин, 2020 лагьай йисуз Дагъустанда 205 агъзур тонндив агакьна ракъинин кагьрабаяр кӀватӀ хъувуна. Алай йисан делилралди республикада санлай къачурла, ципицӀулхри 26300 гектар кьунва. Абурукай 21200 гектарди бегьер гузва. Алатай гьафтеда Махачкъалада Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Батыр Эмееван регьбервилик кваз къиметрал гуьзчивал тухунин жигьетдай кардик квай штабдин заседание кьиле фена. Сад лагьай вице-премьерди къейд авурвал, уьлкведин маса регионри хьиз, Дагъустандани са жерге продуктрин къиметар хкаж хьанва. Штабдин членри заседанидин сергьятра аваз кьилди къачуртӀа, эцигунра герек къведай затӀарин, недай-хъвадай суьрсетдин ва улакьра кузвай газдин къиметар хкаж хьунихъ галаз алакъалу месэлаяр веревирдна. Дагъустан Республикадин эцигунрин министр Артур Сулейманован докладдай малум хьайивал, 2020 лагьай йисан эхирилай гатӀунна 2021 лагьай йисан июндал кьван ракьун къимет хкаж хьана, сентябрдин вацралай ракьун къимет агъуз аватиз гатӀунна. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Батал Баталован гафаралди, апрелдин, майдин варцара базарра са жерге майвайрин къиметар хкаж хьанвай. Амма бегьер кӀватӀ хъийидай вахт алукьнамазди абурун къиметар агъуз ават хъувуна. Къиметар хкаж хьунин себебрикай сад 2020 лагьай йисуз уьлкведа гьасилай суьрсетдин кьадар тӀимил хьун, тӀугъвал ва Россиядиз къецепатан уьлквейрай тӀимил товарар гъун я. Агьалияр ярмаркайрин куьмекдалди ужуз къиметрай суьрсетдал таминар ийиз жеда. Республикадин шегьеррани районра мукьвал-мукьвал хуьруьн майишатдин ярмаркаяр тешкилдайвал я. Гьа икӀ, алатай киш юкъуз республикадин мерkezда хуьруьн майишатдин суьрсетдин нубатдин ярмарка хьана. Нубатдин ярмарка алатай сеферда хьиз Пушкинан тӀварунихъ галай куьчеда кьиле фена. Муьштерийриз ина базардин къиметрилай ужуз, хъсан еридин суьрсет маса къачудай мумкинвал хьана. Лагьана кӀанда, ярмаркадиз продукция асул гьисабдай дагълух хуьрерай гъанвай ва абур арачияр авачиз суьрсет гьасилзавай лежберри маса гузвай. Ярмаркадиз Кьиблепатан Дагъустандин районарни атанвай. ИкӀ, Сулейман-Стальский, Мегьарамдхуьруьн, Ахцегь, Кьурагь районрин милли майданри шегьерэгьлийриз чпи гьасилай майвайрилай, яр-емишдилай гъейри, хъсан концертдин нумраярни теклифзавай. Чна куь фикирдиз чи корреспондент Сергей Абумуслимова и ярмаркада хьайи гуьруьшмишвилерин плёнка теклифзава. Стха, и чи Кьурагь район гьамиша мал-къарадиз, нисидиз, юкӀуз девлетлу я. Алай йис гьихьтинди я, куьне вуч гваз атанва къе ярмаркадиз? Ярмаркадиз чун атанва, цӀай йис пис хьанач, мал, животный происхождениедин чи товарарни гвай, хъипениси, малдиниси, дулдурмаяр, кьураяр, ичер гвай чаз, хутар гвай, шумегъар гвай. Ингье квез аквазвайвалди чи абур фенва, эхир кьил инал, тӀимил-шимил алама, ярмарка я лагьана килигна, и базарда гузвай къиметрилай ужуз гана, атайбуру чухсагъул лугьуз хъфена, пис хьанач къе. Амма муьштерийривай чнани хабарар кьуна, лап хъсан хьанва, ужуз хьанва, ахпа куьне виртӀерни гъизва, яни а патара кьурагьвилер хьанани, гьикӀ авай цӀи? Кьурагьвилер ахьтин хьанач, тӀимил кьван гатфар кьиляй хар хъвана ихьтин, тӀимил-шимил зиянар гана цанвай шейэриз, магьсулриз. ТахьайтӀа пис йис хьанач цӀи. Куь тӀварни фамилия, къуллугъ лагь. Зун начальник управления сельского хозяйства, отдел сельского хозяйства администрации Курахского района Фаталиев Абдулмумин Гайбатуллахович. Чухсагъул, стха. Заз виликрай чаз чиз, Ахцегьриз хъсан ичин, чуьхверин багълар авайди я. Са вахтунда гьабурни тармар авуна, кӀвалер эцигзавайди я, селлер атана лугьуз, инал чаз куьне ичер гваз, чуьхверар гваз атанва. Исятда багълар кутун хъувунвани, ичер гьинай? А, кутун хъувуна заз ичер, ичерни ава, чуьхверарни ава, на. Ахцегьра чуьхверар, Абуграданар, Бирибос, Насирар. Емишар ци пара ава. Ибур колхоз, совхоздинбур яни, кьилди ксаринбур яни? ЧӀехи пай вири частникар я. Частникар я. А, гьарда вичин багъ вичи. Абуру гила чилер арендадиз къачуна гьана битмишарзавани, гьикӀ ийизвайди? Ва гьардаз вичин участок ава. Кьилди сала авайбур. А, гьарда жуван сала ава, емишар я. Ну, а пата гзаф вяй, кьал, ихьтин цуьквер авай чкаяр, куьне гьана абур виртӀер, гьахьтин абур куьнияр хуьзвани? Ава, хуьзва. Дагъвараз акъудзава. Ахтынский район, Рутульский райондиз физва, Магарамкентский райондиз, гатфарихъ кочевка ийизва чна. Я вах, хала, куьн гьинай атайди ятӀа, чи куь чирвал це, тӀвар, фамилия? Чун Магарамкентский район, селение Гилярия. Има куьне кьилди битмишарзавай куь кооператив яни, тахьайтӀа райондинбур яни куьне гваз атанвай инал емиш? Чи товар я има, чна гваз атанва, чи собственный, чун гелкъвена хьанвай чи багъда. Йис алайди гьихьтин тир, Махачкъалада кьурагьвилер гзаф авай, квез гьана марфар хьанани, йис бегьерлуди хьанани? Чазни кьурагьвилер хьана, но урожай писди хьанач чаз. Ише физвани, гуз жезвани? Жезвайди. Чкадал къвез къачузвайбур авазвани, тахьайтӀа? Авайди, чкадал гузвай чна чи товарар. Гьайиф хьи, хъуьтӀуьн вахтунда чи абурувай бегьем хуьдай чка авачиз, и чер хъуьтӀуьн вахтунда ибур жагъизвач. Исятда гьадрай хьтин куьне квез кьванни са гъвечӀи гьахьтин гьабур хуьдай чкаяр эцигна хьиз, хуьз жедайвал ийизвани хъуьтӀуьз? И районда, Маграмкентда эцигна холодильникар, гьизятна холодильник авазва, чавай гьана хуьз жезва. Так гьарда вичин кӀвалера хуьзвайди, ма хранилищеяр авуна. Вуч емишар булзавай цӀи? ЦӀи хутарни булзавай, чуьхверарни бул тир, ичерни бул тир, вири хъсан я. Чухсагъул, куьн фамилия гьанани? Ибрагимова Минара. Юлдашдин тӀвар Фейзудин. Ибрагимов Фейзудин. Адан тӀвар гьикӀ жезва куь адан кооперативдин? ИП. Индивидуальный предприниматель. Ибрагимов Фейзудин. Чухсагъул. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.